happy birthday. Thank you sa imong invitation. Sorry nga, hindi ko gatin. Saan man layo man lagi ta. So, sige lang, tibon ra na. Mag-enjoy ra ta pohon. Together. Manglaag ta. Lakwat sa mga lola. Oh, enjoy your birthday celebration list together with your family and friends. May 60 na jud ta. Oh, wala pa daay ko. Next year pa ko. Anong gauna man ka? 60 na jud no? Senior na ka. Nana kay madawat monthly benefits sa mga senior diha no? Diris ilang Norway, oy nga 67 pa man. Trabaho sa tanig pilang tuig. Pero sige lang, moabot ra na nga time. Nga natay enough time mag-banding, maglakwat sa. O sa pagkakaroon list na amin din sa Canada, bakasyon mi, akong banag, akong oniko ho. Nya nagka taon pod nga duol ra ilani ni Idoma among gianhian, then magkuan na ta expect sa among video chat siya no, video chat ta ug mapuhon karon makarelax ka natay good time magmaritis no. Magmaritis ta ug maupuhon. Miss you, Liz. Love you. And cheers. Happy birthday, my BFF. Bye-bye. God bless. Happy birthday, sister. Reaching the age of 60 is a great blessing of God's love for you and all of us. It's the real bonus, you know. Reaching at the age of 60 is a real bonus from God. So today is your birthday, the 60th year of your life. Enjoy God's blessings, the gift of life, the gift of love, the gift of peace, and the gift of family and friends. Sana mabusog at malasing mo kaming lahat. Happy birthday, sis! I love you! Hi Lisa! Happy 60th birthday! I wish you all the best. Stay pretty at the age of 60 and God bless. Bye-bye! Happy 60th birthday to you, Kumare Lisa. Who's forever young at heart ug walay paglubad ang kagwapa. I pray that your birthday will be full of joy and filled with endless blessings. Remember, Marie, age is just a number. Being 60 comes with more gray hair and wrinkle, but remember, daghan ta kaayog mga perks sa atong pagka-senior citizen. Enjoy your birthday, Marie, with your loved ones, friends, and family. And God bless. Happy birthday, Lola Lisa. Happy birthday, Lola Lisa! Happy birthday, Lola Lisa. May all your wishes come true. I wish you good health and grandkids soon. I love you, Lola Lisa. Enjoy your party. Hi Liz, happy birthday. Hope to see you soon. Happy 60th birthday, Auntie Lisa. What more can you ask for? Nasa iyo na ang lahat ni Sayene ang lihet. Meron kang biniyayaan ka na ng Panginoon ng isang loving and kind lifetime partner. Tapos, meron kang mga anak na mapagmahal at mababait, na successful na rin.
So ano pa ang hihingin natin sa Panginoon kundi ang iyong bigyan ka pa niya ng malusog na pangangatawan at bigyan ka ng mahabang buhay. Mabuhay ka hanggang gusto mo. Happy birthday! We love you. I love you. And I miss you. Bye! Happy 60th birthday, Lola Lisa! Happy birthday, Auntie Lisa! God bless you always! I love you. I love you. Happy birthday, Auntie! Happy birthday. Happy birthday! Birthday, Ante. See you soon. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Auntie Lisa. Happy 32 years old ka na, di ba? Kasi si Princess 1991, so you are 32 years in service bilang nanay. So, hanggang doon na lang tayo. Wag na natin pag-usapan kung ano yung totoo mong edad. So, Ante, first of all, na-miss kita. Ang wish ko sa'yo sa birthday mo is a long life, good health, and I think most of your wishes is nandun na. Malalaki na yung mga anak mo. May mga trabaho na. Isa na lang kulang ang apo. Alam nyo na. Kailangan ng apo. Anyway, Ante, I love you and I miss you and I'll see you soon. Bye! Enjoy your birthday! 2, 3, sing. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Mami Lisa. Yay! Blow the candle. Woo. Sing happy birthday. Happy Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Yay, blue. Yay. Happy birthday, Auntie. Enjoy your party. We love you. Bye. Say bye. What's up, everybody? Hello, Ma. Happy birthday. Happy 60th birthday. We are just so thankful na niabot ka na nga edad nga healthy. Wala problema. Baskog pa. Pero di po ta palabi kay grabe na rin ang pagdako po din mo, no? So, punta malipayon ka. We always pray nga we always pray for your good health na i-guide ka sa Ginoo para mas taas-taas pa yung imong panahon dali sa kalibutan na ma-enjoy pa nato ang mga wala nato na-enjoy sa una. And mag-usap pa over ba kay Apo dugay-dugay kay si ate ate, unahan di ka ron unahan ate ka kahit langay-langay mo si ate ma una na lang nato na siya. So, at anyways, I just hope na ma-enjoy ninyo yung birthday. And I'm so sad na wala ko sa yung birthday, but yan lagi ng life. So, bawi na lang ko sunod. And enjoy lang yung birthday with ate. Nabitaw si ate with the family and relatives na makauban mo sa imong celebration sa imong birthday. So, mga to. And also di ay kaning nalantay mga pahibalo, no? Gamayng pahibalo sa mga sa atong mga bisita karon nga kita dunay exit fee nga 1,000. So, di mo kagawas o di mo bayad og 1,000, ha? Alright? Si ate na ang manukot ninyo. Thank you. Dagang salamat.